Tripura Tourism Department or Tripura government. Tripura promo festival nei Tripura kamangma singers rongna tubui kamangma naithok pana phun hasang appreciate khlayo. Matab kya sini Tripura dofani sini mangno no bul ba khlai phunuk mani ba nukjagrung mani borongni baskang bul babe noa tia khne chung noa tia ya sung Tripura suyo sini identity bo Tripura sini sini mung Tripura bono bok noa tia khne phunuk mani na sung condemn khlayo bini bai Tripura tourism department ar Tripura government no kussa bono nainong thung je sini Tripura ni identity no Tripura dofan identity no noa tia khne ar kebo ta hunthung sung moha Tripura sung Tripura suyo bono no gamplai nainong thung je financial ro nok arai khliya bulo tangthung sini mungno gamplai phunung yong thung hambai.